Qaqortuminngaanniit, Qaqortuminngaanniit suli ingerlarujoorpugut. Immaqa one foot high kick. Arnat inersimasut. Maanna perialerpoq Hanne Christiansen, ila Hanne Mathiassen, Ikerasak. Taanna periartoq. Bibi Michaelsen. Taanna inuit pinnguaataanni nalunnginneqarluartuuvoq. Taava tassa maanna perialersoq Ikerasamminngaanniit, immaqa oqarluaannarani nutaapipajaajupput ingerlalluartupilussuuppullu. Taava marluinnaapput maanna periartussat Hanne Mathiassen Ikerasak taavalu Holger Dina Thorning Uummannaq. Uani one foot high kickimi nalinginnaasumik inuinnit paarsaartussaapput. Periartussamut eqqarsarluaqqissaartariaqarami. Taavalu teknikkiusorujussuulluni aamma pissittaarneq. Maannakkut ilagisaasaajuarsuuppaat qanoq arlaatigut kukkussuteqarnersoq imaluunniit qanoq arlaatigut iliuuseqaruni oqinnerusinnaanersoq. Tullinnguutilissapput angutiginersimasut. Ukua piareeriarpata. Tassa maanna periartussaq Hanne Mathiassen Ikerasak. Uanga tassa. Misilittaarsimagaanni taanna periuseq ilaatigooriarluni periarnermi ajornartoorsinnaasarput. Eqqorluaqqissaarnissaa aamma pisariaqarsinnaasarami teknikki. Maannalu dommeri nappaapput. Periartariaqalissaaq. Ala. Ajunngitsorujussuarmik periarpoq. Ja. Takusinnaannginnakku maanngaanniit, naggataajugunarpoq misiliinissaa. Eqqunngippagu tullissaa piumaarpoq. Ukiuni kingullerni inuit pinnguaataat assut siuariartortupilussuuvoq. Ingammik meeqqani taavalu inuit pinnguaataartut utoqqat aamma suli aallussipput. Imaannaanngittukasiuvoq inuit pinnguaataat ilaatigut annertoqarsinnaasarami. Mianersaaqqissaagassaavoq. Eqqarsarluaqqissaarpoq qanoq iliorsinnaanerluni, qanoq iliorniarnerluni. Hanne Mathiassen Ikerasak. Periarnissaminnut maanna piareersarpoq. Dommerilu nappaavoq. Piffissaarutigaarluni. Amerlanerit sungiusaraangamik killissartik angugaangamikku. Taamaasilluni. Maanna holdgardinip dronning Uummannaq periartussanngorpoq. Taanna aamma meeqqani ajugaasarnikuuvoq inuit pinnguaataarni aamma oqarsinnaavoq qangali taamatut pinnguartarpoq. Nukittuujuvoq taavalu pikkorissorujussuulluni aamma. Pissanganarpoq assut tussanera. Ja. Aana aamma pissangarpasippoq soorunami. Unamminermi sumiluunniit periarnialeraanni pissangananngitsoornartarami. Utoqqatserpunga oqarlulaarsinnaasaguma. Soorlu uanga maanna pissangalaartunga. Ala. Periarnaq siulleq. Tunngitsoorpaa. Suli periarfissat marluk. Maanna nalunngisaata ajoreersuuppaa aamma inuit pinnguaataartartutoqaq. Siunnersorlugu qanoq iliorsinnaaneranik. Attoqqaavik. Ajugaarsuuvoq taanna oqaatigineqarsinnaavoq marluinnaamik aatsaannguaq unammisaq. Tassa ajugaavoq, etsinngorpoq, one foot high kick. 195 Kakkaak qaffappaa. Tassa nuannequtaa nammineq aamma imminut unammillersinnaasarami taamatut unammisoqarnerani. Oqaatigisarpaat una inuit pinnguaataat allanik allaanerusoq unammissutinik. Aamma taamaappoq. Tassa immaqa nalunngereerikkatsitut qangaanerusoq. Inuit immaqa amiinnarnata atuarlermata pinnguartarsimapput assigiinngitsutigut. Taakkulu aamma ingerlateqqinniarlugit maanna nunatsinni timersuutinngortillugu atulernikuuarput. Aamma unnummut angutit inersimasut pissanganaqaat arlaqarami qangali unammisartutoqqat. Aamma eqqaasinnaavara Anda Johansen. Eqqaamanerlunngikkukku ukioq manna angutini eqqaartussaavoq taannalu juniorini assut ajugaasaqattaartarnikuulluni eqaattoq inuk inuusuttuaraq. Pissanganarpoq qanoq ingerlajumaarnersoq. Maanna Olga Dina Thorning Uummannaq. 195 centimeter misililerpaa. Soorunami eqqarsarluaqqissaarluni pissangavoq aamma. Pissangaqalaarpunga qanormita ingerlassava. Qujanartumik amerlanerit aamma pina. Ala. Qujanartumik isiginnaartartut amerlanerit. Toqqaapparsimavaa. Ja. Uanganiorsinnarnartumik kiaapparsimavaa toqqaapparsimavaa. Ilaanni ersinngitsumik attorsinnaasaramikku. Nuannerpoq assut. Soorunami aajuna nuannaarluni kammalaatineqisimaarpaa. Nummer 3-nngorpoq. Hanne Mathiassen, Ikerasak, 185. Inuit pinnguaataat arlalitsigut isummersorfigineqarsinnaasarpoq. Kisianni aamma taktikkiusorujuusarpoq. Nipersornermi aammalu pissittaarnermi. Tassa Holger Thorning etsinngorpoq Uummannaq. Uummannarmiut Qaarsormiullu. Uummannaq eqqaamiui assut. Inuit pinnguaataannik pikkoreqaat. Nuannaartunarpoq assut. Aamma ingerlattuaannartarsimagunaramikku tusartakkakka malillugit. Immaqa pinnguaatinngorujorlugu. Nuanneqaaq. Maanna angutit kissassernialerput. Angutinilu aamma pinnguaataartartutoqaq ilaavoq Arctic Winter Gamesimi ilaasarnikoq. Minik. Minik. Ukiuni kingullerni ilaasanngikkaluarluni maanna uteqqikkiartulerpoq tassa. Kajungeriartoqqilerpaa. One foot high kick piareerpassuit aatsaat pakassuinneri aallartittussaat pauserallarsinnaavoq. Ja, tassa maannamut one foot high kick angutini ammassippassuk pakassumminneq. Angutit inersimasut. Pakassumminneq aamma imaannaanngilaarsinnaasukasiuvoq. Maanna inuit pinnguaataanni. Inatsisiararpassuarnik ulikkaartarput soorunami eqqumiiginarsinnaasaraluarpoq kisianni. Immaqa anninnginnissaq, imaluunniit ajutoonnginnissaq pinaveersaartinniarlugu taamaalluta. Ajunnginnerpaamik ujartuisarput ilaatigut inatsisersorlugit. Maanna Tony. Tony aamma tassa Inuit pinnguaqataanni veteraniuvoq. Arctic Winter Gamesimilu unammisartuutoqaalluni. Ja, Steffen Holst. Taanna aamma pikkorissorsuuvoq pissittaarnermi. Kissasserput angutit. Pilo Rasmussen aamma ilaavoq. Taanna aamma angut pikkorissorsuuvoq. Maqaasinalaaginnarpoq. Marluliaqataa Minik Rasmussen aamma taanna naammattarnikuuarpoq. Inutsialissuit. Kisianni ukioq manna Pilu kisimi ilaagallarpoq. Maanna angutit inersimasut aallartippunga. Aallartissutigissavat 90 centimeter. Meter 90. Ja, maanna periartussanngorpoq, 1 meter 90, Pilo Rasmussen. Ajornanngilluinnartumik tukerpaa. Andreas Johansen, Nuuk. Tassa taanna inuusuttunnguaq. Peqaalluinnartoq, pikkorilluinnartorlu. Vittu Kusuk Heilmann, aamma taanna qangali inuit pinnguaataanik ingerlatsisuuvoq. Martin Møller. Qaarsut aamma taassuma ajornanngilluinnartumik tukerpaa. Aamma Nina Kleist Qaqortoq. Uummannap qaamiui arlallit taajupput pikkoreqallaammat. Tony Fisker. Ajornanngilluinnartumik periarpoq. Stefan Knudsgaard. Taanna Nuummiugaluarpoq, Nuummi inuit pinnguaataani ingerlatsisaraluarpoq, kisianni Uummannamut nuunnikuuvoq. Uummannamut najugaqalernikkuulluni. Uummannarmiunut ukiumut manna ilaavoq Minik Platou. Taanna aamma qimaalaarlaarluni qaattorsuaq. Delhi Gamesimut ilaanerusarpoq taanna. Tassa eqqillit pinnguaataat. Maannalu qaffaqqippoq. Tusaasak malillugu 2 meteriusoraa. Qaffaqqeriarpat Pilo Rasmussen. Aamma taanna pissillaqqissorsuuvoq. Ja, ajornanngilluinnartumik takuppaa. Inuk inutsialassuaq. Aana Andreas Johansen, Nuuk. Inuusuttunnguaq. Inersimasuniittoq. Inersimasuniittoq ukioq manna. Aamma ajornanngilluinnartumik periarpoq. Tukusuk Heilmann. Aamma taassuma ajornanngilluinnartumik. Taakkua takusagut siulliit tassa Arctic Winter Gamesimi ilaasarnikuupput, ilaasarput aamma. Neriullungali ilaaqqissasoq siunissami. Martin Møller. Aamma ajunngitsumik periarpoq. Kusanaq, torrak. Taava una Qaqortuminngaanneersoq nutaajuvoq. Aammalu pikkoreqaaq eqaallunilu. Aamma inuusuttunnguaq. Tassa aamma nallaperiarpoq. Oj, ja, ajunngeqaaq. Ajunngeqaaq, kusanaq. Teknikkigissorsuupput. Tony Fisker. Taanna aamma tassa qangali pinnguaataani. Inuit pinnguaataani pikkorissorsuuvoq. Ukioq manna assut amigaateqaqaagut. Nuumminngaanneersoq Bent. Qanngitsorusunngilara. Tassami taanna aamma pikkorilluartorsuugami. Ajoraluartumik, ajuvikkaluartumik ajutoornikuugami. Nassumigut seeqqumigut. Neriullunga ilaaleqqikkumaartoq siunissami. Neriuutiginiartigu tamatta tamanna. Maanna soorlu qaffaqqileraat. Qullaqqileraat arsaq. Arsaaraq. Ja. Inuit pinnguaataat tamatigoortuuvoq assigiinngitsut tigut pissittaarneq, nukersorneq. Allatigullu aamma. Pilo Rasmussen ajornanngilluinnartumik periarpoq. Qularinngilara aamma Benti. Benti ajornanngilluinnartumik periarsimasinnaagaluaraa. Anta. Ja, ajornanngilarpaa. Maannalu Ittukusuk Heilmann. Ittukusuk, Tony, Bentilu taakkuupput pingasut imminnut unammilluarsinnaasartut aamma Pilo Rasmussen Ninillu. Ujariatsinalaarput taakkua eqqaasakka Minillu Bentilu. Neriullutik tullissaanimi ilaajumaartut. Maanna Martin Møller Qaarsut. Taava Taanna pissanganalaarpoq qanoq ingerlassanersusia, tukappaa imaanngilluinnartumik. Maanna Qaqortuneersoq taanna, ja, ajornanngitsuaqqamik tukappaa. Aningaaq. Aningaaq Kleist. Taamatut naasora Aningaaq Mataarpoq. Ai. Attunngitsoorpaa suli periarfissaqarpoq marluk. Maannalu Tony pajorsuuppaa imaluunniit siunnersorpaa qanoq iliorani pitsaanerussasoq. Neriunnertaa attussagaa. Ala, attungajaavikkaluarpaa. Uniulaaginnarlugu. Ukioq manna arlaqarami nutaat qularnanngitsumik siunissami ilaalluartalerunik teknikkia ilikkarlualerumaaraat. Piareersarpoq. Aappassaaneernissamiut piareersarpoq. Ja. Tungujussaaneersimasoq una apeqqutikkami. Tungujussaaneermini tukinngitsoorpaa. Taamaasillunilu peerluni. Maanna Tony Fisker. Taanna aamma qangatalaarsinnaasupiluuvoq. Qangataannarani aamma pakassummimmi oqimaalaartarpoq. Ilimanannginnera ilagalugu. Oqimaalaaginnarani oqimaattarpoq. Steffen Knudsen. Periarpoq ajornanngilluinnartumik. Maannalu Minik Platou. Nuuk. Taanna aamma oqimaakkaluarluni ajornanngilluinnartumik periarpoq. Takusinnaasarput malillugu aamma sinningaatsiarlugu. Minik Platou. Qaffaqqippaa. 2 meter 20. Taamannaasoqarpoq. Uanngaanniit. Tusaajuminaalaarsinnaasarami højttalerimik oqalunnerani. 2 meter 20. Qullariartortillugu pissanganaq suli anginerulartortarpoq. Pilu Rasmussen. Ajornanngilluinnartumik periartortarpoq. Taanna meerannguuserlu nalunngilara. Taekwondomi GM-eriaqatigisarnikuuaa. Taekwondortarallaratta. Andreas Johansen aamma ajornanngilluinnartumik periarpoq. Assorsuaq imminnut oqigipput. Ittukusuk Heilmann. Ittukusuk Sisimiunut maanna nuunnikuuvoq, Sisimiuninngaanniillu peqataasarluni. Aamma ajornanngilluinnartumik periarpoq. Assorsuaq teknikki takusinnaasarput. Tusarnaartorujussuupput pisseriallaqqaat. Tukeriallaqqillutillu. Qularnanngikkaluarpoq aamma nunatsinni sineriatsinni arlaannik peqassagaluartoq arlalinnik. Taama periarsinnaasunik. Maanna Martin Møller Qaarsut. Ukioq kingulleq ilaannginnama naluara ukioq manna ilaanersoq. Ilaaqqaarnersoq imaluunniit ukioq kingulleq. Martin Møller periarnissaminnut piareersarpoq. Ala, tukingajappa. Takusuup siunnersorpaa qanoq iliorsinnaaneranik iliornissaanillu. Tassa uani unamminermi arlalitsigut ajoreersuussisarput soorlu oqarsuaq inuttut unammillernermi aamma nammineq takutitsilluarsinnaasarami. Imaanngitsoq nammineq tamanut unammisaminnut ajugaaniaannarluni kisianni aamma inuttut unammillerneq taanna pingaaruteqarpoq. Imminut unammillerneq. Piareersarpoq. Perialerpoq. Ala, soorluuna uniulaaraa imaluunniit inulaaraa. Tassa ilimananngilluinnartut ilai mikigaluarlutik pisseriallaqqissinnaasarput. Soorlu Andreas Johansen. Pikkorissorsuuvoq. Siunissami ingerlatiinnaruniuk qularinngilara ajugaalluartarumaartoq. Tassa periarnissaminut piareersarpoq Martin Møller. Ala. Pingajussaarlunilu. Uniulaaramiuk eqqarsimasuuguniuk ingerlaqqisimassagaluarpoq. Tassa ilaatigut aamma umerorluarnissaq pingaaruteqartarpoq. Taamaalisuunngikkaanni uniortornarsinnaasarpoq. Aningaaq Qaqortuminngaanniit periartussanngorpoq. Taanna aamma angivallaanngikkaluarluni periallaqqaaq. Kusanartorujussuarmik periartarpoq. Ilaana ajornanngilluinnarpaa, ajornannginnerpaa. Maannalu Johnny Fisker periartussanngorpoq. Ia, ajornanngilluinnarpaa. Tassa unamminermi nalunartuaannarami qanoq pisoqarsinnaaneranik arlaatigut. Imaat, eqqoriaasinnaanngilanga maanna kikkut sorliujumaarnersut inernera. Stephen Klotz ajornanngitsumik periarpoq. Kisianni qaasitsissutigissavara ippassaq qitini ajutuulaarsimagamiuk ippigilaarlugu. Maanna Minik Platou aamma ajornanngilluinnartumik talerpaa, qanaakkaluaqaaq una. Qaffaqqippoq, imaluunniit qullaqqippoq. Arsaaraq 2 meter 30. Maannammi Minuta qanoq ingerlassappat pissanganaq. Dommereqartarpoq arlalinnik. Isigilluarneqaqqissaassaamik tukeriaanermi qanoq attorneqarnersoq isikkamik imaluunniit arlaatigut ajutoorluni attortoorlugu. Maanna Pilu Rasmussen periarpoq. Aamma ajornanngilaarlugu Pilu periarpoq. Assorsuaq taanna eqaappoq. Maannalu Andreas Johansen. Taannalu inersimasuni unammeqqaataa. Pissanganarpoq qanoq ingerlajumaarnersoq. Aamma ajornanngilluinnartumik periarpoq. Andreas Johansen, Nuuk. Suli ingerlalluarpoq. Maannalu takusinnaasakka malillugit. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. Arfineq-marluusoraakka periartussat. Ittukusuk Heilmann. Periartussanngorpoq. Ila aamma ajornanngitsoq periartaa. Kusanaq. Maannalu Aningaaq Qaqortoq. Periartussanngorpoq. Aamma taanna pissanganarpoq qanoq ingerlajumaarnersoq. Aningaaq aamma tusarpara taekwondortartuusoq. Tassa arlallit aallartittarput inuit pinnguaataartartut taekwondominngaanniit kisianni uku tassami siuttutut taasinnaasakka namminneq nuannaralugu aallartinnikuupput inuit pinnguaataat ingerlalluarlutillu. Tassa pisariaqartarami nipaarsaartinissaq. Aamma ajornanngilluinnartumik periarpaa. Aningaaq Qaqortoq. Ajornanngilluinnartumik periarpoq. Johnny Fisker. Aamma inuk taanna tamatigoortuuvoq. Sutigut tamatigut ingerlalluarsinnaasarpoq aamma. Aamma ajornanngilluinnartumik periarpoq. Kusanaq. Maannalu Steffen Knudsen. Uummannaq. Uummannaminngaanniit. Pissanganarpoq qanoq ingerlajumaarnersoq. Aamma ajornanngitsumik periarpaa. 2 minutter 30. Kakkaak ajunngeqaat, ingerlalluartupilussuupput tamarmik. Maannalu Minik Platou. Taanna ippassaq Steve Pullen trinngorpoq. Nalleqituunngorpoq. Ajunngivippoq. Aamma ajunngilluinnartumik periarpaa. Taanna Arctic Winter Gamesimi aamma ilaasarnikuuvoq. Aamma etsiunikuuvoq Arctic Winter Gamesimi stick pullimi. Maannalu dommerip oqarneratut 2 meter 40-mut qullaqqilerpoq arsaq. Pissanganarsiartuaarpoq. Ajunngilluinnartumik tamarmik maannamut ingerlapput. Sulilu taakku periartussat arfineq-marluk kukkusortaqaratik eqqaamasakka malillugit. Taamatut unamminermi ulloq takusinnaasarpoq ullaamiit unnummut unammiuaartaratta assigiinngitsutigut programmimik sanasarput. Maannalu Pilu Rasmussen periartussanngorpoq. Ajornanngitsumik aamma periarpoq. Kusanaqaaq. Sorsuaq. Tassa oqareertoq soorlu ullaamiit unnummut unammiuaartuartartoq. Aamma qasutattaqaagut assut. Soorunami. Ikersornarsinnaasarami. Maannalu inuusuttunnguaq Andreas Johansen Nuumminngaanniit. Periartussanngorpoq. Aamma ajornanngilluinnarlugu. Pilu Rasmussen Ilulissaninngaanneerpoq. Ittukusuk Heilmann. Sisimiut. Minik Platou Nuuk. Tony Fisker Nuuk. Stephen Knudsen Uummannaq. Tassa taajukkakka taakku suli ingerlasut Aningaaq Qaqortoq. Andreas Johansen Nuuk. Maannalu periartussaq Ittukusuk Heilmann. Aamma ajunngilluinnartumik periarpoq. Maannalu Aningaaq Qaqortoq periartussanngorpoq. Ajoraluartumik una naggataa kinguliaa pissarsiarinngittoorakku. Aningaaq Kleist taamaassuara. Aamma ilimananngeruttorluni ingerlalluartupilussuuvoq tassa taamaakkami. Soorlu oqartartut mikisunut nalunartut. Neriuppunga attussagaa, tukissagaa, isummissagaa. Pissanganaqaaq. Ai, inulaarlugu, inulaarlugu. Suli periarfissaqarpoq marlunnik. Periarfissinneqartarput pingasut. Pingasoriarnissaanik. Pingajussaanik eqqunngippagu, attunngippagu. Peertitaasarput. Maanna holdeqatigisaata siunnersorpaa Pipi Mikaelsen Qaqortuminngaanniit, taanna aamma inuit pinnguaataanni siuttut ilagisarpaat. Pikkorissorsuullunilu aamma. Ala. Tassa aappassaarnera. Aappassaanerani aamma uniorpaa. Pingajussaa tukereertussanngorpaa taannalu. Tassa aalajangiisussaavoq ingerlaqqissanersoq. Imaluunniit aniinnassanersoq. Eqaattupilussuugaluarpoq assut. Ai, ajutuunallu. Pingajussaanerani tukunngitsoorpaa. Quttavigaarpullu anigaaq. Ingerlallualaavissorpoq. 2 meter 40. Tukinngitsuinnarpaa. Maannalu Tone Fisker. Nuumminngaanniit perialerpoq. Pissangaqataanaarpugut nammineq. Nuummiunut ilaagama eqqillit. Ai, tukeqaa. Ajornarpaa. Eqqillit pingaartaani nammineq ilaagama. Maanna Steffen Klulst. Uummannaq. Inuusuttunnguaq aamma piumassusilik. Steffen. Periartussanngorpoq. Inuusuttunnguaq ammasoq ingerlalluarpoq. Ai, uniulaarlugu. Tassa oqarnittut qitini ippassarli iluaagigamiuk assut. Imaat. Ajoqutigisinnaasullugu nammineq oqarami. Kisianni neriuppunga suli ingerlaqqissasoq. Tassa tukeqqaarniarluarpaanni. Inuusuttunnguit ilaat. Maannalu Minik Platou. Tassa taanna aamma qaattukasiuvoq qimaakkaluarluni. Pissanganarpoq qanoq ingerlanissaa. Piareersarpoq. Ei. Tunnerlulaarami tassa. Neriunniarta ajutuussanngitsoq. Allanik aamma unnugu aqagulu programmimi ingerlatassaqarami. Kisiannimi takutippaa suli pisinnaalluni. Naak ukiut marluk pingasut ilaanikuunngikkaluarluni. Inuit pinnguaataanni. Minik Platou. Suli periarfissaqarpoq marlunnik. pisariaqarpoq. Maannalu tassa eqqarsaatigivaa qularnanngilaq qanoq iliornissaminik. Fokuseqarluarpoq. Ala uniulaarlugu. Nassuerutigisinnaavara ullumi. Minik Platou nereqatigigakku oqimaattanik. Marlukasiulluta. Immaqa aamma nerisaat apeqqutaasinnaapput. Maanna appassaanut periarnerani periarpoq. Pingajussaap periarnera. Aalajangiissaaq ingerlaqqissanersoq imaluunniit ingerlaqqissannginnersoq. Dommeri nappaavoq. Tassa 1 minutsimik periarfissaqarpoq. Uniorujussuarpaa, uffa, pilersinnaavara. Minik Platou. Minutsialarujussuuvoq. Dommeri tamaasa ilissilluarpai. Ajunngilluinnartumilli oqimaakkaluarluni periaqattaarpoq. Dommeri oqarneratut 2 minutter 50 qullarneqarpoq. Tassa pissanganarsileqaaq. Takusinnaasakka malillugit sisamaannaanngorput. Taakkulu sisamat iluanni angut inuusuttunnguaq Andreas Johansen Nuuk ilaavoq suli. Qarusuppara taanna assut tamatigut ikiulluartarami Nuuk unammiarnerisa tamatigut. Immaqa siunnersuilluartarluni tamatigut tamanut meeqqanut inersimasunut nukappiaqqat niviarsiaqqat arnat angutit siunnersortarpai. Maannalu Pilu Rasmussen periartussanngorpoq. Ilulissat. Aamma ajornanngitsuarput periartoq. Kusanartorujussuarmik taanna. Kusanartorujummik periarpoq. Johansen, Andreas Johansen maanna periartussanngorpoq. Tassa taanna aatsaannguaq eqqaasara. Pissanganermut oqqarlussigaluttuinnarunarpunga. Andreas Johansen. Aamma ajornanngilluinnartumik periarpaa. Kusanartupilussuuvoq. Tukusuk. Heilmann. Tukusuk. Nuannarisarigaana uagut inuit kalaallit atigut atserneqarsimagaangata. Nammineq uanga meeraqaramik kalaallit atiginik atsikkannik pingaartitarigakku nammineq. Ittukusuugatsiassuuga nuannareqaara. Maanna periartussaavoq 2 meter 50. Ittukusuk Sisimiut. Pissanganarporlu qanoq. Attussaneraa, attussannginneraaluunniit. Ai, akunnattoorpoq. Akunnattoorpoq. Ai. suli periarfissaqarpoq marlunnik. Marloriarluni. Tukeriarsinnaavaa. Aamma eqqaalaassavaat ippassaaniusoraara ippassaanianinngikkuni. Ajutuut allannikuugami ujalumigut. Ujallumigut. Kisianni suli akiuuppoq. Suli ingerlalluarluni. Pissanganarpoq qanoq. Qanoq inerneqarumaarnersoq. Tukusuk. Ja. Aamma tukeqaa. Tassa aamma tukerpaa. Tukusuk Heilmann Sisimiut. Unammisartut akornatsinni aamma. Illersoqatigiittarput assigiinngitsutigut. Maanna Tony Fisker perialerpoq. Periartussanngorpoq. Ja, aamma ajornannginnarlugu. 2 meter 50. Taanna Tony Fisker Nuumminngaanneerpoq. Steffen Knudsen. Uummannaq. Periartussanngorpoq. Pissanganalaanngitsuunngilaq qanoq ingerlassanersoq. Soorlu takusinnaagami tunuani tapeqartoq. Qitini iluagigamiuk ippassarli. Qujanavissumik maani massageriartorpoq. Atorluarneqartarpoq taanna. Steffen Knudsen. Periarnialissoq. Ajornannginnarlugu aamma periarpoq. Torrassuaq kusanaq. Soorunami aamma annaakkuunertut tassaavoq paasinnaavara. Steffen Knudsen aamma Andreas Johansen unammisarnikuugaat. Suli inersimasunut nunngikkallaramik. Sungiusaqatigiittarlutillu. Nuummiikkallarmat Steffeni. Aamma unammisartut akornatsinni ilumoorsaaginnarneq ajorpugut aamma soorunami arlaatigut piareersarpugut. Nuannisartaqaagut. Maannalu Pilu Rasmussen periartussanngorpoq. Ilulissat. Inuit nuannersorsuit ilaat. Maannalu qaffaqqippoq. Maannalu qullaqqippoq. 2 meter 60 taamatuusuvara. 2 meter 60, 10 meter, 10 meter, 10 centimeterimik qaffaqqittarpoq. Inuit ikilinissaat tungaanut. 2 meter 60. Tassa. Tassalu periartussaavoq Pilu Rasmussen Ilulissat. Piareersarlualerpoq. Attorlugulu kusanaqqissaamik assavai kusanartorujussuarmik periarpoq. Teknikkigissuarput assut. Maannalu Andreas Johansen periartussanngorpoq. Nukarlersaat. Mikinersaallunilu. Taanna assut pissanganarpoq. Piareersarpoq. Maanna inuisaallattaalerput unammiat neriartukaarlutik. Una one foot high kick pereerpat pakassummik ingerlattussaagatsigu. Andreas Johansen. Aammalu attorlugu kusanartoqaq. Tassa. Mikinersaagaluarluni aamma ingerlalluataartupilussuuvoq. Nukarlersaagaluarluni.